램비. Langlen ngasi ningol chakko numit asida chak chara matang chamina si aiduna aikhoi ichi bulau bula ine adongai aikhoi na harau harau nok na khen hau mina rakhibado ngasi suning sing duna leiri Langlen amuk khalak laroi taba haukraba matamdugi punsiduna Tamoisida kangamdraba saina kaya ama piri. Ngasi se ningoloi bising nang kaurang na ngai jaba. Tanglaba ningo jakauba numine. Adubo numina si aurakani kanmada. Aigi tamoisi yamna waye. Langlen, to. Aigi babung na ahibo sakaubi hai. Adubo thokriba laibaki rang aduna mapuroiba sena kaina krabi mabu maba kaya kaina krabi milu pirang kangdribi ningoloibi kayadi ningo sakauba saninga moidro makoi de kanana sakaubi kani yarese to Langlen to se lamdam asida leiriba pukchen sauraba miyoi kayana relu kemsingda aikhoigi mateng tattana pangbiri ngasi maksu relu kemsigi holsimaktada ningo jakobagi thoram khulngak pe sinau sina pangthopiri aikhoina su kaya dar auzariba nangai jariba adubu masina ningol bisingi thamoida Ningo jakauba asingba maaudo pangbangam langgadro Papa maithongda momon na penthopo tamlaba mapusing asina megi harau nungaiba yaipabada kalakpa mihobado amata leitre Lembi nakoina harau harau na sakaubagi pangtholiba thauram aduda sakpham kairabi aigi pirangsina nakoigi harau nungaibado ai mangahanba pamdiye ai laroigi nakoi chalo Lembi Langlen aikhoi ga ukhiba pusia do nang kaurabro Masini ningoloi bigi laiba kaibado isela matada punna tauthaminnaraklabasu irung amada ikai amada tongan tongana sintana kiba tabane pumnamaktu oiduna su itin phamdudi ipak ama khaktada natabro Pagi bema Langlen Pagi bema Langlen Nasidi Isagi senglaba thamoigi wahising aduna ningoloibe kayagi thamoida kari phauri haibado ipa mayek sengna khangli lara ina khunba awaba nungaiba khudimak taibang semba mapum hangna miyoiba khoigi laibakta tamnamnabani kanana su kakpa ngamloine ipagi bema yengoi kumhol khuding ningol chakawbana lakpada lamdam sigi maraibak thirabi ningol kaya bune ipagi sangaida chakok jabang ngamba woijage ko ipagi bema masimakna isa Langlen ki thamoida apen bahai bado oibiyo ko 이제
ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯅꯧꯄꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦ ꯏꯆꯦ. ꯏꯆꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯆꯦ. ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯕ ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯤꯞꯄ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ.